Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo, Ẹdo ne wa rre, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota, dan dẹ vbe ne dọghan dọghẹ ye. Ma vbe rre o, na vbe do vbe ọghe Ẹdo, Osanobua ne ọ fiangbe ima. Ọghe Ẹdo, Ẹdo gha ruẹ. Ẹvbo ọvbehe iran vbe vbe ọghe ne egbe iran. Ne ima vbe ru ọghe Ẹdo, Osanobua ne ọ fiangbe ne ima. Ẹdo na zẹ vbe Ẹdo na gbẹn, emwi ne ima ma ru ẹre nọ o. Wa bu okhian o, etẹn mwẹ ne ima gba ru vbe emwa, wa nọ ghi yere abusu ọmwa, wa bu okhian o. Eni wan ni rre owa, wa eva tota vba, wa bu okhian o. Wa vbe rhie ikian ẹbọ ne ogie yọ o, vbe ọghe Ẹdo ọ ma. Ẹhẹn, ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o, ne a ya suẹn o. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, uwẹ sẹ ẹdẹnẹ ne u rhie ne ima, wẹ ọ rhie ẹdagbọn ima do sẹ ẹdẹnẹ, uwẹ sẹ oghodua ne ogie, wẹ ọ yan ẹdẹ, emwi ne a gha ghọghọ ya fẹ wẹ a na iyẹn ma, fiangbe ẹmwẹ ne ima gha ta, fiangbe Ẹdo ne ima gha ruẹ, fiangbe Ẹdo ne ima gha gbẹn, ima vbe ya ru emwi, ima vbe ya die eba ne ima ka rẹn, ne Ẹdo vbe gha ma, ẹ gi ima sẹ ọghe ẹvbo mwa rae, la winna igbinna mwa ne ima o, winna iwinna mwa ne ima o, iyobọ mọ o, ya fiangbe ma. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Brother Sunde, ọ bu okhian o. Eni wan rre owa, wa isọn ẹre evba. Ẹhẹn, ne ima ru ẹre na, ne a ka ru de ẹre nọ o. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. A ghẹ gbẹn eni Ẹdo na, a gbẹn ye iye nẹ iye sẹn. Ẹhẹn, wẹ i ghẹ yo ghẹ rre, wẹ ya yi ọgba ẹvbo, ẹ wẹ a zẹ. Uhunmwu emwi kpataki ẹre ima ru na o. Ẹhẹn. Ehan kẹkan ẹre nọ ọghe ẹdẹnẹ, ehan. Ọghọrose. Eni Ẹdo nọ wẹ Ọghọrose. Iye ne agbọn yi, iye nẹ, de ne ọ gba ẹvbo. Ọghọrose. Vbe a ya kha ghe eni na, Ọghọrose. Ẹhẹn, vbene a ya rre agbọn, emwi ne ọ kọnkọn, ne ọ kọnkọn rrọọ, ne a ya yan agbọn, ne a na kha ghe ọmwa ẹse ẹre a khin. Ẹhẹn, ọkpa vbe usun emwi ne ọ rrọọ ne a ya yan agbọn na, ọghọ. Ọ vbe rrọọ na tie aho-ẹmwẹ, ọ vbe rrọọ na tie iyobọ, ọ vbe rrọọ na tie ekhọnọma, itohan. Ehia fẹ a ya yan agbọn. Ẹhẹn, emwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ bun, ọ na mwẹ emwi ne a ya yan agbọn na, agbọn ẹnrẹn mose, agbọn ẹnrẹn mose. Ẹdo na wẹ, ọghọ ne a na rhie ọghọ ne ọmwa, ọnii ọre usun emwi ne a ya mose. Ọmwa ne ọ rhie ọghọ ne ọmwa, ọnii ọmwa ne ọ mose. Ọghọrose, ọ khian ogoye owo, he, goye eva, he, ọ khian ogoye eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goye nẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goye isẹn, goye gọ. Ọghọ ẹre ose. Ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, ne ọ gua tuẹ ọmwa, ne ọ gua diguẹ tuẹ ọmwa, ne ọ gua rhie uyi ne ọmwa, ọnii ọmwa ne ọ mose, ne a ho na dẹghe, ne a ho na rẹn. Ne ukpogiẹ nẹ, ẹmẹ ye obọ yi, vbene a wa gbẹn mwa, ne ukpogiẹ nẹ. Kọe. Ọ ghi ọ, ri e, o si e, ọghọ re ose. Ọghọ re ose. Dẹghẹ, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Isaro Sunday ọgbẹe. A i deba mwẹ. Abusọmwa ọgbẹe. Iran eva ni, wa gbe, wa dia kpe obọ ne iran eva ni. Ọghọ ose. Vbene ọmọ ya wan dee, a ma rẹn, a ma rẹn vbene a ya rhie ọghọ ne ọmwa hẹ. Ukpeni, ẹre na khin o. Ọkhọ vbe imina, ye. Ọkhọ imina, ko. Eni Ẹdo na. Ọkhọ imina, a i yo na kha. Ena ye na kha ẹre wẹẹ, vbe agbọn na, emwi eso wa mu gba, ọ ye kankankan, ọ ye emwi ne gia fian. Sokpan Osanobua ghẹ i tuorre, ọ ni ye obọ yọ ne a ya ru emwi ni, a ghẹ ruẹ, ọ ye wẹghẹ. A ghẹ ru nene emwi, ọ ye wẹghẹ. Vbene ọ ya ye wẹghẹ ni, ọ do ye vbe imina vbe aro ọmwa ne emwi ni te mu gba. Ọ do ye vbe imina, ọ ye vbe wẹ, i ẹmwata nọ ra, ọ gele wa fo yọ. Ẹ do na ya he ni wẹ, i ọkhọ vbe imina. Yọ, ọnii rhie ma wẹ, ọ ye vbe imina, mẹ ma ya ye ẹmwata nọ. Oko! Ọkhọ vbe imina. Emwa sẹ ma rherhe biẹ, ya do biẹ wẹ, iye, mẹ ghi imina, mẹ ye na. Ọkhọ vbe imina. Ọ ye vbe imina ne imẹ a ya kha. Ọ khian vbe ogo ye owo, ọ khian vbe ogo ye eva, ọ khian vbe ogo ye eha, ọ khian vbe ogo ye enẹ, ọ khian ogo ye isẹn, ogo ye gọ. Ọkhọ vbe imina. Osanobua ne ọ gha ru iwinna ọyunnuan ni ma o. Iwinna ọyunnuan ne ọ ye vbe imina. Isẹ, ghẹ ye. Ukpogiẹ nẹ, ẹmwẹ ye bọba. Ukpogiẹ nẹ, ghẹ ye. Iye ne agbọn ye. Ọ khi ọ, vbi ẹn ni, i bi i, ni ahan, ọkhọ mwẹ imina. Oko! Ọkhọ mwẹ imina. Ẹmwata, ne ima wa ta vbe sukuru ni khirikiri, ọkhọ imina, ọkhọ imina, ọkhọ imina, ọkhọ, ẹo, ẹo. Ọkhọ mwẹ imina. Erriọ avbe erha mwa ya kha. Ọ dẹghẹ, a i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Ijadosunde ọgbẹe. Abusọmwa ọgbẹe. Iran eva na wa nọ ẹre na o. Iran wa gbele hia, efe ne ọ wa rre ẹdẹnẹrẹ na, ọ ghi iran nọ o. Isẹ, obọ ne iran eva. Ẹmwata. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. He, ukpo eni. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Ye. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. He? Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Emwi ne a ta ẹre wẹ, ọghe Ẹdo ọ ma Ẹdo. Emwi ne ọ sẹ Ẹdo obọ ọ ma Ẹdo egbe. Ẹhẹn, vbene ẹguae ye, vbene ọba ye, ọ ma Ẹdo egbe. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Ye. Ọghe iran ni kẹre, de ọ ma fu iran egbe, ma gi ma rẹn. Sokpan ọghe Ẹdo, ọ ma ima, ma rẹn Ẹdo. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Iye eha agbọn yi. Iye eha nọ, iye nẹ. Iye nẹ kẹkẹ ne agbọn yi. O, iye nẹ kẹkẹ ne agbọn yi o. O, iye eha. Okay, iye, wa gie o, iye nẹ agbọn yi. Iye nẹ, ẹ nọ. Ne ukpogiẹ nẹ ne ọ rrọọ ni khin. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ ni, ẹ i mẹ ye obọ ba ghe ọgbae. Ọ dẹghẹ ra. Iye nẹ agbọn yi. Ne ukpogiẹ nẹ ni, ẹ i mẹ ye obọ ba ghe ọgbae. Ẹhẹn. Dene wẹ ye obọ ba. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha. He, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi gọ. Ẹhẹn, ugbẹn so, ma da gua na ya winna na. Ẹ wa vbe de fiọfo. Ọghe owiẹ na ma rherhe de fiọfo. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ na ni mẹ ye obọ yi. Ghẹ o. Ọ ghi ẹ, di o, mi ahan ni, ẹ di o. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Bẹghe, ọghe Ẹdo ma Ẹdo. Ẹmwata. A i deba mwẹ. Osunde ugbẹe, Igbinlosa ugbẹe, Abusọmwa ugbẹe. Wa deba mwẹ, wa eha, wa wẹ ẹse. Obọ ne iran eha o. Ọghe Ẹdo, Ọ ma Ẹdo. Ọ ghẹ do, ọ gha fu Ẹdo egbe o. Isẹ, wa hia wẹ isẹ, isẹ. Ko, ne Osanobua ya nẹ do, ọ gha fu Ẹdo egbe. Okpeni na khin o, ẹvbo hia wa he ni na. Ọghosa. Ẹhẹn. Ọghosa. Ọghosa, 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 ọghosa. Mẹ vbe mwẹ eni na vbe ẹgbẹ mwẹ. Ọmọ ọghosa. Ẹ o, ye ha agbọn ye, ye nọ ẹmwata vbọ. Ọghosa. Eni Ẹdo nọ, wa ya khare, ẹhẹn, a gha biẹ ọmọ, a i hẹ ẹre ni, avbe erha ima surround a he ni wẹ, Osanobua yan na ọmọ, ẹhẹn, a ye obọ kan rẹn, a gbe, a si ẹghẹ odieke, ẹhẹn, ọghosa na khin o, ọghosa, ọmọ ọghosa, ẹhẹn, ẹre na khin o, ọghosa, Osanobua na khin, a na hẹ vbene. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enọ, ọ khian, goyi isẹn, goyi gọọ. Ọna i lọghọ. Ọghosa, ẹre na khin o. Ọmọ na na biẹ na, ọghosa Osanobua nọ. Ne imẹ ye obọ ba, ọ re ne ukpogieva. Vbene ọ ya gbọn ne ukpogieva. Ọ ghi e, o si a, ọghe Osa, ọghe Osa. Ne ima wa gbẹn vbe sukuru ni, ọ ghi o si a, ọghe Osa, ẹ ọ ma gba. Ọghe Osa, ẹ ọ na khin. Dẹghẹ, a i ye obọ ba mwẹ. Ichandosunde ọgbẹe, Igbinlosa ọgbẹe, Ẹbusọmwa ọgbẹe, iran eha wa deba mwẹ, okobọ ne iran eha. Ọghosa, ọghomwẹ. Ẹmwata. Ọnọna, ẹghẹ ne a rre ọvbokhan rẹn na miẹn vbe Ẹdo, miẹn vbe Ẹdo, I ma rẹn emwi ne a ya kha ẹghẹ ni o. Ọghọ atọ. Ẹhẹn. Ọghọ atọ. Ẹ o, iye ne agbọn yi. Ọghọ atọ. Iye ne agbọn yi na ka bọ dian oyọ de ne uwẹ ya yi igho gba ẹvbo. Ọghọ atọ. Vbe a ya kha ọghọ atọ. Ẹhẹn, vbene I ka ta sin, emwi ne a yan agbọn ọ bun, ọghọ rrọọ, uyinmwẹ rrọọ, awẹmwẹ rrọọ, itohan rrọọ, iwobọ rrọọ, ose rrọọ, emwi ughughan ughughan a ya yan agbọn. Ẹhẹn, eso vbe ma sẹ eso, emwi ne a yan agbọn ni. Ẹhẹn, Ẹdo na wẹ a rhe te hia, ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, ọ tọ. Ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, ọ tọ, ọghọ, ẹ ọmwa ya tọ vbe agbọn. Vbọ zẹ, rhunmwuda ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, a na erhunmwu na. Okpia i na erhunmwu nẹ, okhuo i na erhunmwu nẹ, ọmwa ne ọ mwẹ ọghọ, ne ọ tuẹ ọmwa ẹse. Ee, ne ọ tuẹ ọmwa ẹse, ne ọ mu egbe rrie otọ, ọ ya rhie uyi ne ọ wanrẹn. Erha kevbe iye kevbe ne ọ diọn hia fẹ. Ọ vbe rhie na uhi ne ọ rre ẹvbo, ọ vbe rhie na vbe enigie, egbe emwa vberriọ, ẹfe, ẹ iran miẹn, ẹfe ọghe erhunmwu, erhunmwu, a diguẹ tuẹ ne wan ọ wẹ, ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, do wa vbiẹ ẹre, do wa ma, koyọ, koyọ, egbe a rhan ruẹn, oyi wa miẹn o, ọ wẹ ẹfe wa miẹn o, ọ wa na erhunmwu, erhunmwu ni ọ ya tọ. He! Ọ gha tọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi o, gọ. Ọghọ, ẹ a ya tọ vbe agbọn. Ẹmwata nọ. Vbene imẹ ye bọba, ne ukpogiẹ nẹ imẹ ye bọba. Vbene a ya gbọn, iye ne agbọn yi, ne ukpogiẹ nẹ na mẹ ye bọba. Ọ ghi ọ, a yi a, ti ọ, Ọghọ ayatọ, ọghọ ayatọ. Ukwogie na ni mẹ ye baba. A i deba mwẹ yi. Ishadosunde ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe. Ẹhẹn. Iran eha wa gbe, iye uwa miẹn, akpobọ ne iran o, ọghọ ayatọ. Ne ọ ya fẹ ne ọ ghi mwẹ ọghọ, iran gha tọ vbe agbọn. Isẹ, oko! Nakpa ikẹ o, ọ wa fo nẹ baba na. Nakpa ikẹ o, ee, nakpa ikẹ. Ọghe mwẹ ye mwẹ, ye, ọna tan, na ta. Ọghe mwẹ ye mwẹ. Ye ha agbọn yi. Ọghe mwẹ ye mwẹ. Ọmwa ne gua zẹ do ẹ rẹn. Ọmwa ne zẹ do se ẹ rẹn. Ọmwa ne wa zẹ do, ẹ wa rẹn. Wa ya khare. Ọghe mwẹ ye mwẹ. A rre agbọn. Emwi bu ne Osanobua ya wọ ọmwa. Ọ ya wọ ọmwa. Emwa eso mwẹ ẹtin, emwa eso wo obọ, emwa eso mwẹ ọghọ, emwa eso mwẹ ọmọ, emwa eso mwẹ otọ, emwa eso mwẹ igho, emwa eso mwẹ egbe erhanmwẹ, emwa eso mwẹ otọ mwẹ, emwa eso mwẹ ẹfe, emwa eso mwẹ ose. Ẹhẹn. Ne do a dọghẹ, ne Osanobua ya wẹ do a dọghẹ, ne ya wẹ do a dọghẹ, ne ya wẹ do a dọghẹ. Emwa eso rrọọ ne Osanobua rhie nẹ, ọnii ẹvun aro. Osanobua rhie nẹ ẹvun aro. Ọghẹrhẹ ẹ i iran ya oyi. Ọghẹrhẹ ọ ye iran. Ọghẹrhẹ ọ rhun ukpọn, urhukpọn ne ẹrhẹ rhuan ọ ye iran. Ikẹkẹ ne ẹrhẹ dẹ ọ ye iran. Emwi ọghe obọ iran ẹ ye iran. So, iye ima so a biẹ ọmọ iran wẹ, iran ya oyi ọghẹrhẹ, ọghe iran ye iran, ọ ye iran. Ọghe iran ye iran. Ọnii ọghe mwẹ ye mwẹ. Ọ khian o, goye wo, goye eva, he, goye eha, goye enẹ, he, goye gọ. Ọghe mwẹ ye mwẹ, wa jọ ghi ma gha ye ma mwa. Ne Osanobua rhie ne ima, wa gie gha ye ma, ma ghẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ. Ne okaro ne ọ rrọọ, ẹmwẹ wa yayi, iye agbọn ye. Ne okaro ne ọ rrọọ, mẹ ya ye wa gba. Ọ ghi o, vbi ẹn ni, yi ẹ, vbi ẹn ni, ọghe mwẹ ye mwẹ. Iye, ọghe mwẹ ye mwẹ. A i deba mwẹ. Ishadosunde ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe. Iran eha wa deba mwẹ. Erriọ wa nọ, ọghe mwẹ ye mwẹ, wẹ gie ọghe uwẹ vbe gha ye uwẹ, ẹ ya aro ye emwi ẹrrẹ. Osanobua rhie na ẹre mwẹ o. Kpobọ ni vbiẹ do. Kpobọ ne do hia. Kpobọ ne nọ yan ni. Kpobọ ne Osanobua. Ọ hia wẹ ẹse o. Ọ hia wẹ ẹse. Vbene uwa ya rre, wa wẹ ẹse. Etẹn ne ima gba ru ẹre na, Ishadosunde, Humphrey Igbinosa, Constance Abusọmwa, wa wẹ ẹse. Ẹghẹ ne uwa mu, uwa ya rre do a gu mwẹ wẹ, Osanobua ha uwa ẹse o. Osanobua gha rhie iyobọ ne uwa ghẹ nọ, ere ne ọ rrọọ uwa gha miẹn. Eni wa rẹn rre owa, wa i han, ọ gha rre vbe aban, wa wẹ ẹse, wa na do tota, wa na do ghe emwi ne a ru na. Osanobua fiangbe uwa. Wa de kpian obọ ne ogie yọ o. Ẹhẹn, wẹ, ọghe Ẹdo ne a ru na ọ gbae. Ẹhẹn, vbene a ya ru ẹre na, a vbe gu mwẹ gha re. A vbe gu mwẹ gha re, vbe a yọ ni kha, u vbe rhie gie ọmwa ọvbehe ne ọ rre okun wẹ ne uwẹ ye okun guan dẹgbẹdẹgbẹ, ko yọ o, dẹgbẹ na, do wa ba, u vbe rhie gie, wẹ ghe ọghe Ẹdo na ta ẹre na. Ẹdo ọ gu ọmwa ọvbehe wẹ ọghe Ẹdo. Ọghe Ẹdo, ọ gha ye Ẹdo. Ẹhẹn, ẹvbo ọvbehe de do wẹ ne ima, iran ne ọ zẹ ebo iran wẹ ne ima, ọ ghi ma vbe wẹ ọghe Ẹdo, a vbe rhie ikpian obọ ne ogie yọ ọ gbae. Uwa gha ma o, owa gha ma ne uwa, odẹ gha ma ne uwa, wa hia fẹfẹfẹ. Emwa ne a vbe danmwehọ emwi na vbe a i ke emwa kpa nẹ, akhuẹ nọ o, uzọla nọ, dede uki nọ, iran gha vbe ma. Ẹfe ne ọ rrọọ iran gha miẹn. Ẹfe ọghe Ẹdo hia fẹ ọ gha si ima obọ. Ọ la odaro ima gha miẹn, ma i deghẹ odieke hiehie. Ọghe Ẹdo ne Osanobua ya wẹ Ẹdo, ọ gha ma nẹ Ẹdo. Emwi ne Osanobua ya wẹ Ẹdo, ọmwa ke ọmwa ghẹ sẹtin gbe ima miẹn ima ẹre o. Isẹ. Ọmwa ke sẹtin degbe odẹ ru ma mwẹ nẹ Ẹdo o. Isẹ. Ẹdo gha ma, Ẹdo gha tọn mu, Ẹdo gha tọ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha i tọ, ọ i kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, owa ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia, wa wẹ ẹse o, uzọla vbe gba. Iyakhuẹ, wa gia ya gu Osanobua vbe esọsi. Osanobua deba uwa hia o, a vbe miẹn egbe uzọla nọ dee. Wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ edẹn do, wa wẹ ohia do, wa bye bye.